Shalom. Kal khat sung tawntung sepna bawlnate ahi zongin ah, zinsuk zintohna ahi zongin ah, Topan cidamna hong pia in ah, camp paite ahi zongin ah, mopawi ahi zong, vaite khempeuh ah Topan tonpih in tuni-in Nipi Siangtho muak kik thei ding i hih man Topa tungah lungdam ko khawm thei ding i hih man lungdam ko masa hang. Den ciang hun gelna tawm khat ung gensuk pak ning. Hih sunga dan mah hi pah, bulletin sunga dan mah hi pah vak in ah, worship man khit ciangin ah sumpi apna, sumpi apna khit ciang thuzaksakna, tua khit ciang a huam thungetna, tua ciang a huam thungetna ciang zomsuak pah, a banbanin pai pah un cih mah tawh a kizasak hi ni in ah, lungdam ei. Tu-in ah Lai Siangtho mun khat sim ning la, tua khit ciang hun ap thungetna ken nei in, tua khit ciang worship ten phatna le biakpiakna tawh hun la to pah ding hi cih a kigen nuam hi hang. Late nambat 117-na. Minam khempeuhte aw, Topa phat un. Mi khempeuhte aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite a hong itna lian mahmah a, Topa thu takin a tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. Hun apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nangmah in, aw, ni khat khit ni khatte ah Topa Pasian, nangmah in tonpih in, tuni-in nangma Nipi Siangtho Topa Pasian hun nuamte ung zangsak kik thei na hih man nangma tungah lungdam ko ung. Vanglian Topa Pasian, nangmah in hih biakpiakna, nangmah kong biakna sung uah Topa Pasian, aw, na Kha Siangtho in ung ompih a Topa Pasian, ka hun uh a patna pan a laizang a tawpna ciang dong nokkhak nawngkaina buaina bangmah om loin Topa Pasian, nuamtakin nong gualzawhpih theih nangin Jesu Khazih min siangtho suangin ka hun ka vai khempeuh nangma khutkuak muanhuai ah kong ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Khai le i dam kimte khiak huai. I dam le ding Topa inn ah Topa maipha zong khawm ni mate. Topa hoih hi ci-in ah Topa hoihna thum vei i pulak photphot dia. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen, amen. Tuni-in ah tua a hoih Pasian in ah i nisim nuntakna ah dik ding huih siangtho teng pia in, silh le ten hong guan in ah, i nuntakna sungah a kisam khempeuh i Topa'n tavuan hong la den Topa hi. Tua Topa maipha zong in ah, tua Topa mah i vai khat khit khatte tua Topa liansak tawntung ding hi hang. Ama i sep theihnate kiciangtan lo hi. Amen. I masuahna ding, i mabana ding khempeuh Topa khut sungah ap po le hangin, a hun a cin ciang Topa'n hong sem ding hi. Tua a hoih Pasian, a thuman Pasian i phatkhawm ziahziah ding hi. Guai, na kim na kiangate khatvei na hopih lai inla, lawm aw, kei tungah Topa a hoih mahmah bangin nangma tungah zong hoih hi ci-in la na pulak khawm lai dih vo. I Topa hoih lua hi. Amen. Topa maipha zong in ah, nungkal sung mete Pasian hehpihna tawh youth camp zong man ta. Khangnote zong lam ziahziah ding, dian ziahziah ding, Pasian maipha zong ziahziah ding. Amen. Amen. Nidang bang nawn lo ding, tua kipan Pasian maipha zonnate khauh paisak ta ding. Amen. Ok, tua Topa hoih Pasian phatkhawm ziahziah ni le. Khatvei lai, aw khawm lai ni. pen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Na vangliatnate, na vangliatna tel zo hi lo. Na thupina ngei lo. Sihna hong len zo lo hi, thupna zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong dah uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lian hi semso, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Hoihna tawh Topa phat khawm lai ni. Thuman Pasian, i khel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na thupina kilim ngei lo. Sihna len zo lo. Sihna len zo lo. Leitung na zo zo hi, Topa. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan a min lian pen. Hey, Jesu, Jesu. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in, vangliatna khutte in na lianpi semso, mailam hunte na khut sung om, a hoih Pasian, nang na ding nungta. Van le lei, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang in, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi semso, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang na ding nungta hi. Pulak khawm ni, leitung khempeuh. Leitung khempeuh. Ka hihna khempeuh. Ka hihnate, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na om hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na om hi. Ka lunggulh pen nang bek na hi, nangma angzung kei nung pong hi. Nang omna peuh ken nuamsa hi. Hopihna aw nem mah kum beisa, kei nung it bang a dang ken mu zo kei. Nangma sim lo a dang muan ding mu zo kei. Nang tawh lo in kei dia bangmah hi kei. Na khut tawh nung len hi, hong nusia ngei lo ka Topa Jesu. Nungkawm tham ding, nungin tham ding, kei in bang hi lel tak ka hiam? Man nei lopi a tamzang lungsim. Topa nangma nung it bang a dang om kei. Muan ding mu zo kei. Nang tawh lo in kei dia bangmah hi kei. Na khut tawh nung len hi, hong nusia ngei lo ka Topa Jesu. Nang khawk tham ding, nang it tham ding, kei in bang hi lel ka hiam? Kei in bang hi lel tak ka hiam? Man nei lo. Man nei lopi a tamzang lungsim. Hong lawm bang hiam kei nong bawl hoih kik, kei nung it bang, kei nung it bang a dang ken mu zo. Topa ngimna bang a dang in nam lo hi. A dang Tuni in i hihna khempeuh tawh Topa maipha i zon ciang, i Topa eite lamah hong pang den hi. Lunghiang lo takin a Topa, nang sungah kong ki-ap hi. Nangma minthan nading hisak in ci-in ah i Topa khe phung zuan khawm lai ding hi hang. Jesu tungah ka ki-ap a, lungkim tak ka kipia hi. Amah itin ka muang ding a, a kiang ka om den ding hi. Kong ki-ap khin hi. Kong ki-ap khin hi. Honpa aw, nangma khut sungah kong ki-ap khin hi. Jesu tungah kong ki-ap a, na khe phungah kong kun hi. Leitung nopna ka nusia ta, hong sangin kong kipia hi. Kong ki-ap khin hi. Kong ki-ap khin hi. Honpa aw, nangma khut sungah kong ki-ap khin hi. Jesu tungah kong ki-ap. Honpa nong tan khin ding hi. Nong tan khin ding hi. Nang le kei pumkhat i hi ding. Nang le kei pumkhat i hi. Kha Siangtho in hong thei hi. Halleluiah. Hong thei hi. Kong ki-ap khin hi. Kong ki-ap khin hi. Honpa aw, nangma khut sungah kong ki-ap khin hi. Jesu tung kong ki-ap a. Jesu tungah kong ki-ap a. Topa, kei kong kipia khin. Pa, kei kong kipia. Itna vangliatna hong pia la. Itna vangliatna hong pia la, na thupha hong zangsak in. Kong ki-ap khin hi. Jesu, nangma khut sung kong ki-ap hi. Kong ki-ap hi. in a khutte lamto in ah i Topa liansak ni. Jesu, nangma khut sungah kong ki-ap hi. Oh, nangma sung panin ah lunghiang nawn lo in ah ka hihna khempeuh kong ki-ap hi, Topa. Nangma khut sungah pulak khawm lai ni. Jesu, nangma septheihnate muangin kong ki-ap hi. Kong ki-ap khin hi. Kong ki-ap khin hi. Honpa aw, nangma khut sungah kong ki-ap khin hi. Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ni. Ama khut sungah eite bit tak leh, oh, launa bangmah kisapna om nawn lo in ah i Topa in ah eite hong humbit ding hi. Amen. Halleluiah. Topa, nang tungah lungdam ung ei. Oh, kote a dingin ah hih ci zahzah uh leh cih um lo in ah Topa na khempeuh a kicing nung sepsaknate na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Ka hihna khempeuh tawh Topa nangma khut sungah kong ki-ap uh hi, hong sang in Topa. Lungdam ung Topa, phatna biakpiakna i ciang nong zawhpih lungdam ung. Ka neih loh hun khempeuh ah zong Kha Siangtho nangman kithuahpih in makaih lai in ci-in Jesu min tawh thu kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Topa ding khinkhiat sumpite apna nei ni. A zenzen in ah sumpi khiatna a thei kha lo i om khak leh maw, ua i tuncilna i ziat lampangah sumpi le biakinn funding bung a kikoih hi in ah, tua ah kikhia thei cih thu hong zasak nuam ing ei. Nangma nong itna, nong hehpihnate kicing in, a beisa Nipi ni pan tu Nipi kal dong nuamtak hong cingkem sepna bawlnate, paisuk paitohna, zonna vainate ah thupha nong piak man na tunglam thu kong ko masa uh hi. Tuate sung panin Topa, nang a dingin itna tawh a piakhia a kipia sum thupha hong piaksak ta in. Biakinn lam nading ahi zongin, citpiakna ahi zongin, mission a ding ahi zongin, sehsuahte a kipan, khutphamte, anpalte a kipan a pia innkuan le khut tungah thupha hong piaksak ta in. Komau le komau hih sumzon sumzuakna a neite, amau i sumzon sumzuakna ah na maipha ngahsak inla, tua sangin a limci zaw, a hoih zaw in ah sumzuak sumzonnate a khawng zaw ding thupha hong piaksak ta in. Company nasemte zong Topa, tungsiah nuaisiahte tawh kilem in, nangma i nong ompihna, maipha nong piakna hangin ah lawm le gual mai-ah maipha ngah in, ka munte ah tua ciangin tua sangin ah a kisang khan zaw ding thupha hong piaksak ta in. Tuni online tung pana sehsuah khiate ahi zongin, biakbuk sungah a khiate ahi zongin, nang a ding kipua hong kikeng vante a kipan, anphamte a kipan, sum le pai teng khempeuh a pia khut innkuante le sum thupha nong piaksak ding deih in Jesu min tawh hong ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Khai le, i dam kim tek hia? Nuam ei maw, tawh hualsip ahi a, khangnote ahi zongin a hualsip mapang khempeuh ahi zongin a music scene-te ahi zongin a kuamah khempeuh panmun neite, hong makaih a kuamah khempeuh nakpi takin lungdam hang. Kuamah khempeuh zong Kha Siangtho lawnna a ngah dingin kilamen hang ei maw tawh. Tuni i biak Topa Pasian in ah ama maipha zong thei lai ding, amah bia thei lai, pai thei lai dingin ah i nuntakna hu teng kawm lai ahih manin ah a masat i biak Topa min i phat hi. Nakpi takin lungdam. Tuni pen ei Salomte bek hi lo in ah, mopawi simang paite zong om ahih manin ah kimeisiatna tawmkhat i nei diam? Hih munah khatvei ka kikhopna hi a ci teng hong ding dih vo le, mopawi simte zong ding dih vo. Khatvei nihvei zong mopawi simte hong ding zihziah dih vo le. Ka laisai. Ka pawlpi langzah mahmah hi lo na hi uh maw? Nakpi takin ah lungdam hang ei, i biak Topa Pasian thupha hong pia hen uh. Na tu kik vo le, tua a hong ding teng zong a min uh ban lawh kei leng bel a telkhin tuan lo ding na hi uh ciang cihna tawh tawmkhat a bulpi in ah hong gen pak ning in ah. Hia, a lukang cheucheu pen kei a dingin ah ka sap ciang ah u ka cih kul maw? U ci-in ah, a min pen no a dingin sapsak mai leng Pu Kham Go Pau suak ve maw? Kham Go Pau, Pau Sian Sang maw? Pau Sian Sang pen zan ni-a mopawi bawl pen motalpa hi-in ah, Thangpite maw taw. Hi-in ah, bang hang a gen nuam ka hiam cih leh amau pen tua hia upaute i sanggam teng i ta suan le paak teng hi ei. In ah Pasian in nakpi taka thupha pia e maw? Bang hang a thupha pia hiam cih leh a bulpi a nak a en ni ci lehang, tua ka upau Kham Go Pau i a min pin lo mai ning in theisiam inla. A nu pen ko khuate hi-in ah, ko i bang ko sung pan uh a ka mo khak hi-in ah, ahi zongin ah, a nu i nu hi zaw, sorry, a nu i nu, ama dingin ah a pi suak ta ve maw? Upau a dingin ah a pi, upau a dingin ah a pu pen i theihtheihsa in ah, Tedim gamah tui kiphum masa pen a kicici a kilo lo, Pu Dam Khup i tupa hi ngiat ei. Pu Dam Khup i, Pu Dam Khup le Pi Awi Ning. Pu Dam Khup i zi pen Pi Awi Ning maw? Pi Awi Ning pen ko i bang ko sungin ah amau a dingin ah ko pen a pu liante maw? Tu-in ah tua upau i nute i sanggam pasal khempeuh a ngawngpua hi zen ung ei. In ah, a bul a nak dawh kong gen maw? Tua panin ah no i theih dingin ah bang tawh genteh lai ding ka hiam cih leh, hia upau pen i theihsa mah bangin ah, Tulsa Sia Ci Cin, Sia Ci Cin tawh unau hi. Tua panin ah a khetpaw zaw khat om lai. Pu Hang Khan Lian tawh unau hi. Khutbetna tawh muaksak vo guai. A kicing diam? Gensuk diudeu leng amau pen Pasian in thupha pia mah taw. In ah gamvai ah la thupha pia. In ah amau unau, a pate unau khawng, tua ka upau i pa pen Pu Dal Khup hi-in ah, Pu Dal Khup i sanggam pen Pu La Khup. Pu La Khup i tapa pen Khup Khan Thang. Khup Khan Thang pen na theih ding vua, Tedim gam, Tedim kim tenga, Tedim sung le Tedim kim tenga sialtang tui i ngah theih nadinga mang honsak penpen hi ei. Amau i bawng sung i khaite pawl maw, Pasian in thupha nakpi taka a piakte uh hi ei. I biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ngiat hen o. A khaici pen Pu Dam Khup sung pana a luangsuk diudeu. Gen leng la gawngte tung mah pan suak zel ve mah taw. I biak Topa Pasian thupha hong pia hen o. Tua banah a pate uh pen unau in ah, a nute uh zong unau sitset in ah, hiah tunpi pate papiangte dan thu hi. Tua dan pian zong zonhuai sang dau pai ve aw. Khai le lungdam mahmah in ah, zani sangpite mopawi ah zong nakpi takin lungdam hang ei. Pawlpi mi a kuamah khempeuh in mapang in ah, nek le dawn zong kicing takin ah hong pian ahih manun ah, kuamah khempeuh a gel a vaihawm ahi zongin ah, mopawi a nei, sangpite nupa tungah zong nakpi takin ah lungdam thu puak hang ei. I gengensa mah bangin ah, kan theih kan tuam a kihelte, Nu Boihte, Nu Nemte i zong nakpi takin lungdam, khangnote i zong ah nakpi takin lungdam thu hong puak hang ei maw taw. Khai le gengen ni ci leng tam pian in ah, tua le nung tu kal sung mah suak ve maw. I khangno kem tawh kisai in ah, khangno kem ah, khangno kem i paina ah, youth camp i paina pen, pawlpi in ah mawtaw kivaihawm a, ahi zongin ah kupai mawtaw tawh a paite in ah gas man pen pawlpi in hong sik ding ahih manin hiah chairman pa Patung kiangah na gas man uh na ngen un cih a kipulak hi ni. A mimal in ah, hong lo siamah nute Patungte, Nu Kangte mawtaw in ah Vung Boih, ahi zong, Tuangpi ahi na, Langtuang, Muang nute ahi zong ah Sia Sawm Boite zong maw taw, kong lawh khak lo om hi a, tuate gas beite hiah chairman pa tungah na hi, na ngen un la, tua le special takin ah, Sia Lian Pute, Emmanuel te i pawlpi mawtaw zong kikawm. Tua banah van puakna ngiat dingin ah Nu Kangte mawtaw zong amau phal takin hong kawm uh ahih manin ah nakpi takin i lungdam a. Hih Nu Kangte i mawtaw pen Palang a dam lai pekah ama zat hi a, Palang in hong nusiat hangin ah ama i zonsa mah tawh tuni ciang Salomte a kinop tuam toto hi cih zong hih mun panin ah, Nu Kangte bangkua sungah lungdam thu pulak hang. Tua le hong tung ding maikal pen Father Day mah taw, Father Day hi ta ei. Peuh nong mangngilh khak vua leh a nung thu a baihsa lo ding naih ciang vua cihna tawh hong gen kholkhol hi ngei maw. Tua le hong tung ding Children Camp om in ah, Children Camp pen tua i Sunday School a neu pen panin ah middle school ciang a kila ding hi. Tua pen i biakinn mah hi ding a, tu kha 26 ni le 27 ni tua kibawl dingin ah Siamah Nuam i Tulsa panin ah a kisam hi. Tua aman hong makaih ding a, tua sungah, Sunday School a gol lamte pawl zong, ahi thei bangin ah mangpang ding uh hi cih leh, upa pawlkhat nek le dawn lamah ahi zongin ah hong gelpih ding, a kiseh om maw. Tua le nek le dawn, naupangte i nek le dawn ding pen, Sunday School sia siamahte mah in ah hong gelsak ding uh hi cih tua a beisa hun ah i gensa teng mah a kipulak hi ni in ah. Hih mun ah, zingsang nai 10, zingsang nai 10 in ah, hun kipan ding a, zingsang, i ta i naute, breakfast nesa in nong paisak ding vua, sun an nitak an pen cingtakin ah pawlpi nong kigelsak ding hi cih mah tawh. Nai 10 panin ah a kimawl nading, ahi zong a thusin nading khawng uh om toto ding ahih manin ah, nitak nai 4 nai 5 khawngah kiman pan ding ahih manin ah, nitak an zong kivaihawm ding, a den ciangin ah nai 7 ah biakpiakna om kik ding ahih manin ah, inn lam khawng a zuan man lo ta ding, ahi zong, a nuan man lo ta ding cihna tawh, sun an hi a nitak an hi zong ah kivaihawm ding hi cih tua, hih Children Camp vai ah a kipulak hi ni. Tua le, nung Nipi ni nitak EC meeting na nei hi ung, na nei ung in ah, tuni hong sim ding ka ci hi in ah, EC meeting ka neih vua leh zo kei mawk ung in ah, tua zong tam lua liang ci mai ni. Tam lua liang in ah, hong tung ding ni li ni, hong tung ding ni li ni nitak, nitak nai 7, 7 PM in ah online panin ah meeting hih mai ding. In ah tua nunga meeting a kisam teng, siate, upa teng, khangno pan, nupi pan ahi zong, music pan ahi zong, secretary, president teng nong kihel hamtang nading uh cih ni li ni, hih mun panin a gen hun ding om nawn lo ahih manin ah ni li ni nitak 7 PM tua a kipulak pak hi ni. Tua le ZCA khawmpi, ZCA khawmpi vai tawh kisai in ah minsazian hong pia ding tengin hong pia khin dingin lamen ing. Tua pen mimal in ah 80 kival in ah ZCA khawmpi pen tutung DC ding mah tawh Maryland ding hi in ah, tua hotel tawh kisai pen kibooking khin maw? Hotel tawh kisai kibooking khin ah, a tam man pen a kibooking hi. Tua hi in ah a nuam thei pen ding mah Salomte hong kingek bawl mahmah hi cih tua hong kicuapak ning ei. Tua le a thu in ah, tu ciang a pai ding khentat nai lo in ah i minsazian kaihkhop pen a ni kheng khin ahih manin ah a pai nuam vevete in ah no le no mau mah in ah, hotel khawng na zong un la mah tawh, hotel khawng na zong ding in ah no le no in na kan mai ta ding in ah tua a beite pen pawlpi mah in gelsak ding hi cih mah tawh tua a kipulak hi ni. A thu in ah hotel khat i booking khit, i booking ciangin ah, vai tampi om ahih manin ah a hon teng kibooking khin a, a pai nunung ta ding no le no in ah hotel khawng na booking leu cin, a man pen, hotel man pen pawlpite mah in hong sik ding hi cih tua a kipulak hi ni. Tua panin ah, i camp ah mah tawh, youth camp, den a i gensa mah banah youth camp ah, tutung pen i siate hong kipia zo uh ahih manin ah mundang panin ah kisam lo. Kum dang hi leh bel mundang panin ah kisam in ah, a hilhsia ding cih danin ah a kisam tu kum pen i siate, a hun uh hong awn thei ahih manin ah i ta i naute a dingin ah i siate mah in ah vaipuak hong la ahih manin ah zong i siate tungah, khaiguai i siate tungah khutbetna khatvei pia dih ni. Nakpi takin lungdam hang. Tua le i siate bangbang i cita zo in ah, a cihtak ahi kei zo in ah, lungdam kohna ci-in ah i siate lai-ip khat tek i pia nuam a, tutung camp ah hong kihel Sia Sum, Sia Mahnu, Sia Sawmbawi, Sia Thawn, tua teng kahto unla, President Pu kahto masa unla, President Pu in ah dal khat tek nong piaksak ding mah tawh. A sungah a hawm bek ahi phial zong nong pia mai nung e, mipi muhna mah tawh. A sungah a hawm khiukheu ahih leh la thei khang in ah. A kibang sitset a deidan om vet la kong piak uh hi. Ke. Sia Sum sam pah ni le. Khutbetna tawh muaksak ziahziah vo. A zom a Sia Mahnu. Sia Sawmbawi. Sia Thawn. Lungdam ei le. Bangbang ai ta zon mah tawh, i siate in ah, khangnote tawh, i ta i naute tawh, na kithuah uh ciangin ah, na upmawh uh sangin ah, zong gen hak zaw mai kha ding mah tawh. Thumang lo kha mai ding mah tawh. A tua teng mah zong a van ding, a hilh ding, a tai ding, a pantah ding i hih manin ah lungduaina siate tungah zong hong ngen ngiat uh ngei mah tawh. Tuate zong a kipanpan hi mawk na hi uh cian ah, mailam hun ah tua khangnote in nungai-ate hong haksa zaw lai ding ahi ve. Tuate mah tawh na kiging sitset le uh cin. Siate zong a kivaikhak pahpah ni. Lungdam mahmah mah tawh. I ta i naute i zon, siate i zon, i biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ngiat hen uh. I ta i naute pen ei i gen ding, i tavuan ngiat mah tawh, i siate in i gen ding, ei nu le pa in i gen ding, ei i tavuan. A piangthaksak ding, a lungsim a khel ding, Kha Siangtho ahih manin ah, Kha Siangtho i muak hi. Nakpi takin ah lungdam, tuni thuzaksakna tua zah sisak ni. Ko zong nupi lam pan zaksak nop nam nih khawng nei un ah, a masa in ah, Topan cidamna hong pia in ah, i kumte zong bangmah lo tawh kibang mah tawh, kum lang bang cingto ahih ciangin ah, nupi lam panin ah kum khat a khat vei, kum khat a nih vei i neih i suhbute maw, Topa ngam le lei a dingah i hanciamna i suhbute kaikhawm kik nuam i hih manin ah khat vei thasan kik ding in ah hong zawn pha kik nuam ung ei. Maikal pate ni ahih manin ah, hun tamzaw kha leh ci-in ah tuni in ah hong ding hi ung. Tukha bei maw, 28 tawh kituak ahi na. Tukha bei kal, tukha bei Sunday ni in ah maw, a beisa ah i pulaksa a om mah bangin ah, inn vak zo leng hoih mahmah hi napi in ah, a khauh khatna pen ki-inn vak zo lo ahih manin ah, ko nupi makaite i thanemna hi cih zong, bang a le ka thanemna uh hi cih in ah, tua ni pen inn vak zo lo ding ahih manin ah, hih biakinn mah ah maw, kuamah peuh in nong piak, nong puak nading un ah, zahtakna lianpi tawh hong thum ung in ah, tua ni in ah ko nupi makai ahi thei teng in ah, hih inn mai ah ka na ngak dih uh a, zel pan khak nuam a om leh kei a ahi zong, i lai-at nu maw, nu nem ahi zong tua lai-ah kikhak thei hi cih leh, a ngamla a omte zong hih lai mun pan a kizasak pah hi hang cih tua hong pulak nuam ung ei. Topa ngam le lei a dinga i mapanna Topan a kuamah ciat thupha hong pia in ah, a ngah tampi i muh nadingin hanciam ciat ni cih tua a kipulak nuam ung ei. Tua ciang a nihna ah, dena upa pa hong pulaksa om mah bangin ah, maikal ah pate ni maw tawh, pate ni ahih mah bangin ah, pate pahtawi ding i neih lai pate khempeuh pahtawi nuam i hih manin ah, ei nupi group sungah kong khahsa la pen i omna tek panin ah sin in ah, maikal ah a dam lai pate pahtawi ziahziah ding hi hang cih hih lai mun panin ah hong zawn nuam ung. A hun pen ninga nitak i biakinn ah Nu Cing omna lamah maw, a nai, a hun le a hun a nai ding pen i group pan zasak kik nung in ah, tua ni in ah pate san, maikal Sunday ni ah pate pahtawina la sin ding nupi ahi thei khempeuh pai dih hi hang cih hih lai mun pan a kizasak hi hang ei. Tua teng hi nupi lam pan zaksak ding, lungdam ei leh. I hunte hih ciang kalsuanpi i biakpa Pasian na i phawk bangbang mete Topa tungah kikona nei ding hih manna ken a gingkhia in ah thungetna nei ning. Vanglian Pasian, tuni na bawlsa ni pha 2026 kum a ding in ah June kha sung ciang bang kalsuanpi Pasian na tungah lungdamna thu ko ung. Tuni in ah hih lai munah kong pai uh ciangin Topa ko pawlpi sung bek hi lo in ah Tulsa pan pai ka sanggamte uh hi Topa Pasian aw, nangmah in ah mun tuamtuam panin ah na tate hong kaikhawm in hih ci bang biakpiakna hun nuamtak nong ngahsak manin ah na tungah nakpi takin lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni in hih lai munah ka paina uh hangin lungsim pumpi kha dam lote ding in ah lungsim pumpi kha damna ka ngahna uh, ka suahtakna uh ahi theih nading in ah na tate Topa na man thupha hong pia kim ciat ta in. Hih lai munah hong pai nuam hi mah napi in ah nasepna hang maw, ahih kei leh Topa Pasian aw, thu tuamtuam hang, khualzinna hang in ah Topa hong kihel thei lo mimal khat ciat zong phawk ung. Tulaitak sanggamnu Tha Cing ahi zongin ah, Pa Thang Note innkuan ahi zongin Topa a dang khualzin a gamvak a om khak leh a omna mun ciat uah thupha hong pia in ah cidam takin ah Topa inn lum lo lum puak kikin hong tung ding hunte ah pumpi mahmah tawh biakinn sungah biakpiakna ka neih khawm theih nading uh zong Topa na man thupha hong pia in. Khuadangah a om ka pawlpi mi mimal khat ciat uh zong phawk ung. A sungtum pusuahna uah na cinna na kepna kilangsak in. Hun na sak lem na sak ciangin zong pumpi mahmah tawh biakinn sung tungin ah biakpiakna a nei khawm thei zelzel dingin zong nangman na tate thupha hong pia in. Pawlpi sungah nangmah hehpihna in ah nong sepsaksa, nong bawlsaksa thute in ah na tawh lungdamna thu kong ko uh a, mailam hun ah pawlpi in ah sep ding bawl ding ngimna tupna ka neih khempeuh, ka vaihawmna khempeuh uh zong Kha Siangtho deihna bangin ah na kammal tawh kituakin septheihna, bawltheihna, gualzawhna, matutna, lawhcinna thupha ngahsak ta in. Bek tham lo in ah Topa, tuni in ah pawlpi a dingin ah ka kisap uh biakinnte mahmah zong a manla nei thei dingin ah nangmah in na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Lungdam ngei Topa, pawlpi sungah tu laitakin ah pumpi dam lote ahi zongin ah kha nangmah in ah thupha hong piaksakin, naupaite ahi zongin Topa nangmah in ah nau cidamin pai thei in ah a ni a hun tun ciangin ah cidamin nau maitang thak ka muh ka muak theih ni ding un ah nangmah in ah thupha hong pia ta in. Pawlpi pan ka khahkhiat uh missionary-te thupha hong piaksakin amaute tungtawnin ah Topa Pasian aw, khamangthang tampi tak a kiman dingin ah nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Lungdam ngei Topa, tu laitak naupangte Topa Pasian aw, sangkahna maban ahi zongin nasemte nasepna maban mimal kim a neu pen pan a lian pen dong nangmah in ah thupha hong pia in ka maban bangkim ciat uh nangmah deihna banga sem thei bawl thei dingin ah gualzawhna matutna thupha ngah thei dingin ah thupha nong piak ding lunggulhin na khut sungah kong ki-ap uh hi. Tuni in ah hih lai munah hong kihel a ka sanggamte uh Tulsa pana hong pai mimal khat ciat zong a thakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Cidam takin ah hih sialul leitang nong puak mah bangin ah vai khempeuh Topa nangmah hehpihna tawh nuamtakin gualzawhna nong ngahsak mah bangin cidam takin ah inn lum lo lum tung kikin ah it le ngaih pawlpi mi khuapih tuipih innkuanpihte tawh cidam takin ah hun nuam a ngah kik thei dingin thupha nong piaksak ding uh tin zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Hih ciang nong kalsuanpihna tungah lungdamna thu ko-in sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap uh hi. Vanglian Topa kong biak ka Pasian aw, lungdam ei. Sumpi apna hong neihsak Sia Sawmbawi ahi zongin ah, thuzaksakna hong nei lai-atpipa ahi zongin ah, a huam thungetna hong neihsak Sia Sum tungah ahi zongin nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah, Tulsa lam pana hong pai hong kikhawmte zong mailam hunah mawtaw Charlotte nong pai uh ciangin ah Salom mah thang pia tangtang un cih hong zawn nuam ung ei. Tua ciangin ah tuni hun khempeuh a mawtaw music a kipan mang panpih khempeuhte tungah zong lungdam. Tua ciangin thungai dia a pai a gol pen pan a neu pen te tungah zong lungdam ngiat ei. Ci. Tua ci ni la, tua ciangin ah tuna Sia Thawn le a zang di Kha Siangtho muak ziahziah ning in ah, aman a hun khempeuh hong la suak dingin a tawpna siamah nun hun zawh lungdam kohna tawh hun a man di hi. Hello, hello, i dam kim tek hia? Sunkal pha. Sunkal pha na kici un la na kinohset vo le guaite. I dam kim tek hiam o? Ya, Pu Paute Phuaih, cikni Tulsa lam kikhin kik sawm nei vua. Thai ciang maw? Aw. Kum khat kum nih tam phot leu cin hoih ding hi ven mate. Charlotte pen nuam mahmah hi. Lungdam hang ei, nung kikhop tangtang uh maw. Ina, zan ni-a khangno sung pana, khangno tangval hihna pana hong taisan David Sangpi le Ating Am hia le. Hong ding photphot dih vua le khangnoten. Khutbetna tawh welcome ngiat hang ei maw. Lungdam mahmah ei le. Hong welcome mahmah ung, Shalom pawlpi pan maw. Cih gen nuam ung ei, na sia luai ven zan ni, an zong lim peuhmah ei guai. Hong pai lote bel hamsiang sa ing. Sangpi nang feedback khawng tawm khan pia dih ve le. Zi neih a nop dan. Ya, khangnote motivation am tuam tha le. Ai le, zan ni nitak biakpiakna ah i youth camp tawh kisai, lungdam kohna neih sawm hi mah taleng, zing ciangin ah hun zang ding ka hih ciang tua sante a gen lel ning ka ci hi in ah, tua denin zong chairman, lai-atpi pan gen khin ahi zong ken tawm khat gen beh nuam ing. Youth camp a ding khangnote in kikum in ah i Shalom pawlpi ah youth camp i neih zel hangin ah youth camp cih lian kinei ngei lo in ah khangnote lunggulhna tawh pawlpi tungah youth camp i bawl zawh nading cih kingen in ah pawlpite in zong thukimpih, sum le pai kisam khempeuh tavuan hong laksak ngiat. Tua bek tham lo in hih tengah youth camp a ding ci-in ah hiah Nu Cinte in mate, Sia Sawm Bawite in zong hong kihel. Tua pawlpi tung le hiah Nu Cinte tungah zong lungdamna pulak hang. Topa in zah tampi in thuksak kik ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah pawlpite in a kisam khempeuh sum le pai tavuan laksak bek hi lo in ah khangnote in ah i camp ah i pai ciang kisap nengneng bang khat peuh a om khak leh i upa lam panin ah mi nih hong huh thei leu cin cih huhna kingen to sawnsawn. Tua bek tham lo in ah vai pai vai ciah nading a kisam mawtaw hong gelsak un ci. Tua huhna kingen, tua khempeuh ah tavuan laksak ngiat in ah mawtaw kisapna ko khangnote buai kul vet lo in ah lai-atpipa hi ta leh chairman pipa hi ta leh amau tavuan laksak ngiat ahih manin ah amaute tungah zong lungdam mahmah hi cih pulak hang maw. Tua khit ciangin ah tua bek hi lo, amah mawtaw ngiat zang bek tham lo in ah amah amah vai tampi nusia in ah hong kipiakhia ngiat hiah chairman pipa, a hun tampi mawtaw a company a sem le a khasum hoih peuhmah lai hi cianga ni bangzah ni thum sung tuatsak leng maw. Mal nga pawl mah a tai khat i pawl ai cia maw. Tua hi in ah Topa in ah kha thupha taksa thupha tampi tawh hong thuksak kik ngiat ta hen. Amah pen lungduai kizen ngiat, khangnote sangah lungduai zaw nuam mahmah hi ve. Nidanga ei Zomite pauna ka bang ci hiam cih leh a thasangte pen lungduai hi ci in ah, amah pen a thasang zeza hi lo, ahi khol lo hangah lungduai mahmah in ah khangnote tawh kithuah thei mahmah, nuam mahmah hi ve. Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. Tua bek tham lo hih youth camp tawh kisai ah worship team lam tavuan laksak Langtuang mate le a lawmte music team lamte tungah zong lungdamna pulak hang. Tua khit ciangin nasia lua hi ven, lawmte in lok ziahziah e maw. Ung rok ziahziah hi ve. Tua ciangin ah hiah baita timekeeper ahi zong game lam tavuan laksak Sangsang tungah zong lungdam maw. Tua camp ah pai ding ngeingai photphot e guai. Hehpihna tawh. If you came to the church, the youth camp, please stand up. Oh, hih teng hi, i nungak tangval teng. Pawl, oh, a nunggual khawngah hiah amau hiah media lamah tavuan lai cianga maw. Lungdam ei, in tusak kik vo leh. Tua ciang i siate mate, siapa, a siamahnu, Sia Sawm Bawi, Topa in ah a gim a tawlna khempeuh uh tawldamna thupha tampi tawh hong thuksak kik ngiat ta hen la, mailamah hong zatsak semsem lai ta hen cih zong khangnote tangin ah lungdamna pulak hang. Ei denah hong ding khangno tengin bang hiam cih leh masan tengah tentan neihna ah phone zang thei lo ding, tentan neih sung, tentan man ciang bel nitak lam khawng a zang thei maw. Tua lo, phone zang thei lo ding cih khawng bang khawng kigen, amau zong thumang thei mahmah, nuam thei mahmah in ah, tua cianga ka ciah kik uh ciang zong biakinn ah phone zang vet lo ding hi ung. Ka nu le ka pate uh thu mang zaw ding hi ung, nidangte sang cia a kiciam sitset a hong ciah kik uh hi. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Hai leh, tuni in ah Pasian kammal i lungngaih khop dingin ah kong teel Lai Siangtho pen Matthai a lian 4 a neu 1 panin ah 11na ciang hi. Khua zong lum ahih ciang ngana mahmah sam kei ve. Ahi zongin ah hun tan tam zat sawm kei ning in ah, nai 3 le a lang a sata ka man nai kei leh worship team te hong kahto un la, lan hoih na sak khat ung sa un la, ka man kei leng sa un la, kei a tai kha ding hi ziau maw. Ana vet lo takin paito lel un cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. Hai, Pasian kammal a dingin ah i vekpi in dingto in ah, Lai Siangtho buipuak le simkhawm ngeingai ni in ah, tua khit ciangin ah ki-apna nei in ah mipi tu kik ni maw? Dingto ni leh, Mate a lian 4, a neu 1 pan 11na. One, two, three. Tua ciangin dawimangpa ze-etna a thuak dingin Kha Siangtho in gamlakah Jesu a paipih hi. Jesu in sun 40 le zan 40 sung an ne loin um khin ahih manin a gil a kial hi. Tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian Tapa na hih takpi leh hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in, a ci hi. Anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in kigelh hi lo ahi hiam? Ci-in a dawng hi. Dawimangpa in gamlak panin Jerusalem khua-ah Jesu paipih a, biakinn khumzang a sang pen munah a kahtohpih khit ciangin, Pasian Tapa taktak na hih leh Lai Siangtho sungah Pasian in nang a hong kem dingin a vantung mite hong sawl ding hi. Na khete le suang a kitah khak loh nadingin vantung mite in a khut uh tawh nang hong dom ding hi, ci-in kigelh ahih manin hih lai panin tuaksuk in, a ci hi. Jesu in Lai Siangtho mahah, na Topa Pasian na ze-et kei in, ci-in gen hi lo ahi hiam? Ci-in a dawng hi. Dawimangpa in mualsang mahmah khatah Jesu paipih to a, leitung kumpi gam khempeuh le a hoihna teng a lah khit ciangin, ka mai-ah kun in, kei hong bia lecin, hihte khempeuh nangma tungah kong pia ding hi, a ci hi. Jesu in, Satan aw, taikhia in. Lai Siangtho in, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in, ci hi lo ahi hiam? Ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa paikhia a, vantung mite hong pai-in Jesu huh-in an a vak uh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin a thakin Topa in khatvei thupha hong piaksak kik ngiat ta hen. Ki-apna nei ni. Vanglian Topa, lungdam ung. Cinglo na tapa nuntakna aw le kamte zang inla, i tenga nangma thu, nangma awte ngai dingin, nangma kammal tungtawnin thala dingin hong pai mimal khat kimciat nuntakna nong hopih ngiat nadingin na khutkuak sungah ka nuntakna khempeuh kong ap uh hi. Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta in. Ka itna khempeuh na khutkuak sungah apin Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Hai leh i vekpi in tu kik nei leh. Hiah i Lai Siangtho simna sungah I Lai Siangtho simna sungah hih Topa Jesu kize-etna pen tua Mate, Marku, Luka teng sungah kimu thei ei ve maw? Tua hi-in ah hih teng thum sungah kimu in, a gen dan a kibang lo. Na sim kik in, na tun hun ciang na sim kik unla, a gen dan a kibang lo khawng om bilbial ei ve. Ahi zongin ah Pasian i humopna tawh a at Mate, Marku, Luka te in ah amau i focus mate, siapan bel ei Mangpau pen focus ci-in ah maw, amau i a thupitsak zaw deuh a tuam tek om ci ni. Tuni in ah hih Lai Siangtho mun siksan in ah Satan in ah Jesu a ze-etna nam thum mate. Tua mah bangin eite zong tua technique mah zangin ah, tua method mah zangin ah Satan in Pasian i tate hong ze-et zel hi. Tua hi-in ah point thum gen ni in ah, number khatna bang hiam cih leh three P maw, three Ps. Number one P pen bang hiam cih leh pleasure. Ci le sa deihna, physical desire, pleasure maw taw. Tua pen tawh Pasian, Satan in ah Jesu na ze-et hi maw? Tua hi-in ah a neu 1na pan 4na sungah kimu thei hi. Topa Jesu pen tui kiphum khit lian ciangin ah, tui kiphum laitak a man ciangin ah bang ci ta, vantung panin ah Kha Siangtho vakhu bangin tuaksuk a, ama tungah hong um a, tua khit ciangin ah, Pasian in van panin ah, hih pen ka tapa hi cih a tih a matpihna mate nei. Tua a tih a matpihna mah zangin ah Satan in zong Jesu Khazih pen na ze-et hi. Tua ze-etna a thuak dingin ah van Kha Siangtho in ah Topa Jesu gamlak ah paipih hi ci hi ve maw. Ni 30 le sun 30 le zan 30, ni 40 le sun 40 le zan 40. Sorry, bualbual mawk. Tua hun sung teng an ne lo tui dawn lo in ah a om laitakin ah, a gilkial mahmah laitakin ah Satan in ah bang na ci hiam cih leh, thumna sungah, tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian tapa taktak na hih leh hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in ci mate. Tua hi in ah, Topa Jesu a dingah a gilkial mahmah laitaka hih suangtumte anlum a suahsak theih nading pen vangliatna zong a nei lua. Tua ciangin ah ama gilkialna pen a dip nading, a gilvahsak nadingin ah tua anlum, tua suangtum pen anlum suaksakin ne le zong khelhna hi khol lo kha ding. Ahi zongin ah tua Satan dawimangpa i ze-etna mang kha a, tua amah i Pasian ahihna vangliatna maw tawh Jesu in tua zangin ah tua suangtum pen anlum suaksak le pen ama din mawhna hong hi leuleu ta mate. Tua mah bangin i nuntakna ah bang om hiam cih leh, Pasian i hong piak ci le sa sungah deihna, duhna, ukna cih a tuamtuam om ei ve maw. Tuate khempeuh pen mawhna hi pah sam lo a, ahi zongin ah tua duh deih, lunggulhna, ukna a tuamtuamte pen Pasian i geelna lo, Pasian i the word of God ahih lohna mun a pualamah i zat khak ciang mawhna hi cih gen nuam hang maw. A kitel dia. Jesu zong vangliatna nei, suangtum khomun suaksakin ne-in a gilvah nading ciang hi thei mah napi, ahi zongin Jesu in tua pen dawimangpa ze-etna pen na nang hi. Tuni-in i Khristian nuntakna khat veivei ciangin mi pawlkhatte'n bangci hiam cih leh, kei tua bang mate duhna deihnate Pasian in hong pia ahih leh, tua hong piak khit nungsang kei ut hunhun kei deih bangbangin ka zang lel kei ding maw, Pasian hong pia hi ven, tua banga zat ding mah hi lel lo maw, a ci Khristian mi tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian in tua bang lunggulh, deihna, duhna, ukna tua mate, amah i hong cihna bawng sungah i zat loh ciang mawhna hi a, tuate a ngial zo dingin Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Khat veivei ciang i ngaihsut ciangin ah, Pasian hoih mahmah ahih leh, Pasian itna Pasian ahih leh, a tate Satan in a ze-etna, Jesu a ze-etna, Pasian ta takpi na hih leh, Pasian in nang bang hanga hih tengah gilkial in koih lai zang ding ahi a, gamlakah ze-etna thuak dingin koih lai zang ding ahi a, na duh ne kha lo dingin Pasian in koih lai zang ding ahi a, cih hi mawk ei ve. Tua mah bangin tua question mah tuni ciang dong pawlkhatte'n bangci hiam cih leh, Pasian in i mihing nuntakna ah i lungdam ding, i kipak ding, nuntakna pen nuamsa a i nuntak ding khong hong haza dan, mate, hong deihsak loh dan a khat veivei kituat kha thei zel hi, Khristiante'n maw. Ahi zongin Pasian in tua lunggulh theihna hong piakte pen, lunggulh theihna cih ciang tampi tak om, na lungsim sungah na suai ziau leu cin ken hong gen nawn kei ning in maw. Tuate pen a val lua, a uang lua le tua bawng sungah i zat loh ciangin mawhna khelhna ahih manin, tuate in cikmah hunin nang lungkimna hong pia ngei lo ding hi. A kitel hia? Adam le Eve Pasian in ah Eden huan singgah a duh bangbang nek theih nading, a environment mate a nuam mahmah, mun nuam ah koih in ah, a laizanga singkung sia le pha khentel theihna singkung ne ken a cih pen, tua pen va ne kha. Topa Jesu second Adam ahi. Topa Jesu pen gamlakah ci ei ve. a nek ding um lo, gilkial mahmah laitak, tua bek tham lo in ah gamlak Eden huan a bang lo a kilehbulh ngiat gamlak ah, tua bek tham loin sagilote um hi ci lai ve maw? Luke in a genna sungah, aw, Marku i genna sungah wild animals, tua Topa Jesu lauhuai. Ahi zongin ah Adam masa a kiatna, zetna a kiatna santengah Jesu in gualzawhna na la hi. Second Adam, tua pen eite gumpa i Topa hi. Amen. Tua hi in na nuntakna ah leitung ci le sa nopsakna zui in ah Pasian i bawng sung ahi lo, Pasian i the will of God ahi lo a, apart from the will of God ah tua nopsaknate zat sawmin na um simsim in ah, na hih simsim in ah bang tawh kibang den kei hiam? Hih in kei lungnuamsak inteh, hih in kei lungdamsak inteh, lungnopna hong pia inteh, lungkimna hong pia inteh ci-in ah na hih sawm simsim in ah a tawpna tua nate bang tawh kibang lel ding hiam cih leh Adam le Eve in a nek a kikham singgah tawh kibang lel ding a, nang a dingin ah lauhuaina, destruction, patauhna, siatna hong hi lel ding hi. Tuni-in Pasian hong piak duhna deihnate Pasian bawng sungah i zat ding Topa deihna hi hi cih nambat khat gen nuam hang. A nihna, pi nihna maw, 5 pan, a neu 5 pan 7na i et ciangin ah God's protection, Pasian in kei hong kem mah hiam cih question hi maw kei ve. Satan in ah Pasian tapa Topa Jesu, i Topa Jesu pen ah Jerusalem khuapi ah paipih hi ci. Jerusalem khua biakinn tungdawn a sang penpen munah pai kahtohpih in ah tua santengah Pasian tapa taktak na hih leh hih teng pan tuaksuk lecin ah vantung mite in lei tawh na kitatkhak ma in ah vantung mite in hong dom ding hi. Tua Pasian in hong kem takpi hiam? Pasian tapa taktak na hih leh hong kem ding hi, nang bangmah hong cisak lo ding hi, cih hi lian ahi ve. Tua ciang Jesu in bang ci ta? A neu 7na, Lai Siangtho mah ah, na Topa Pasian na ze-et kei in ci-in gen hi lo ahi hiam, ci-in dawng hi ci. Tua pen Topa Jesu in koi lai pana a lak hiam cih leh Thuhilhkikna lian 6 a neu 16na ah Israel mite in ah Pasian a ze-etna, tua lian pen koi santengah thupiang hiam cih leh Paikhiatna lian 17na sungah dawn ding tui a om loh cianga bang ci hiam cih leh Israel mite in Moses tungah, Israel mite zong dena i cih dan mah, kum 40 sung gamlakah ze-etna a thuak ei ve. Israel mite mah zong Pasian, ka tapa Egypt pana ka sapkhiat Jesu dan mah, bang ei ta, pongsawng limla a mate. A masan Adam kia. Tua khit ciang Adam khit ciang Adam kia ci. Adam khial kha. Tua khit ciangin ah Israel mite sam leuleu, Israel mite hong khel kha leuleu. Ahi zongin Jesu pen hih santengah khial lo maw? Tua santengah bang ci hiam cih leh Paikhiatna lian 17 a neu 7na, dawn ding tui a om loh cianga Topa tungah hong kiko ta, tui hong pia in, Moses tungah tui hong pia in ci-a ngen ta. Tua ciangin ah a tawpna, Pasian in ah Moses thu pia in ah suangtum sat in ah tua pana tui luang. Tua santengah bang ci hiam cih leh a neu 7na, "Is the Lord among us or not?" Pasian eite lakah um hiam, um lo hiam cih a sin uh hi zen ei ve. I nuntakna sungah tua question um gige thei ei, Khristian nuntakna. Ken hih bang haksatna ka tuak, ka innkuan in hih bang haksatna ka tuak, ka nupa kal uh ah hih bang haksatna ka tuak, ka tate damlohna bang khat peuhpeuh hih bang haksatna ka tuak pen Pasian in ko innkuan hong ompih lo hi vem maw? Ahih kei leh Pasian hong mangngilh ta hi tam maw? Cih question um den tawntung hi. Tuni in ute naute, Pasian in eite hong mangngilh dek lo hi. I Topa in cikmah hun nusia ngei lo hi. Topa Jesu mahmah in bang ci hiam cih leh, Patau kei un ci ngiat e. Mate a lian 6-na, mualtung thuhilhna sungah Mate a lian 6 a neu 25 sung panin, patau kei un, patau kei un. Zing ciang a ding patau kei un. Patau kei un, bang ne ding, bang dawn ding, bang silh ding ci-in lunghimawh kei un. Jesu in tel lua e. I Pa in tavuan la ngiat ding cih pen tel lua ahih maninah, i lungkhamna, bang hanga ken hih bang tuak kha ka hiam ci-in lungkham patau in na um siminah, Jesu in tua khempeuh, mate, tel lua ahih manin patau ken hong ci ahi ve, cih i phawk dingin lunggulh ing. Amen. Thu ka ngetnget hang lah Pasian in langdawng lo a, mate, na nuntakna na geelna banginah hong pian pahpah loh ciang, tua khit cianginah nang i lunggulh banginah nate hong pai loh cianginah Pasian tungah, Pasian kei ngumpih lo hi ve maw, ka upna man lo hi tam maw, cih question um thei zel hi. Ahi zonginah eite hong taisan ngei lo, hong nusia ngei lo Pasian in tuni-in ah i haksatna sungah Danzilate, Daniel-te a ompih bang hong ompih hi cih tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua bek tham loinah i Topa Jesu in maw, bang hiam cihleh, singlamteh tungah a sih laitakinah nang le kei, amah a um nang le kei mawhna tang dinginah singlamteh tungah a sih laitakinah Pa Pasian in taisan hi ci ei ve. Pa Pasian in lung lehngatsan hi ci, taisan hi ci ei ve. Tua eite tang, ei mawhna tang dingin singlamteh tungah i mawhna lian lua mahmah ahih maninah Jesu in tua mawhna pua in singlamteh tungah, leitung mawhna khempeuh pua in singlamteh tungah hong sih laitakin mawhna lian lua mahmah in Pasian in, a siangtho Pasian in zong en nuam lo, taisan in a um laitak, tua Jesu eite tang dingin Pasian taisanna a thuak Jesu in tuni inah, kei nong up uh leh, mate, kei nong muan nak uh leh, note tang dinginah Pasian i nutsiatna ken thuak khin zo ing. Tuni in no kei nong up nak uh leh, cikmah hunin note Pasian in nusia ngei kei ding hi. Note hong tamasak ngei kei ding hi, cih kamciam hong pia ahi hi, ute naute. Tua gospel na nuntakna, nungta in na nisim nuntakna, haksatna, gentheihna, nang i geelna banginah na innkuan sung geelnate a lem pahpah loh ciang, aw, Jesu in kei thuak tang dingin Pasian taisanna thuak khin hi. Kei pen cikmah hunin taisan lo ding, mate. Topa Jesu in kamciam pia ngiat. Note kong taisan kei ding hi, kong nusia ngei kei ding hi, cih kamciam pia ngiat. Kei Pa kiang ka va ciah dinga, kei tangin a dang khat Pa kiang pan kong sawl ding hi, ci. Tua pen Kha Siangtho eite sungah nungtasak ngiat, mate. Tua ahih manin haksatna i tuak a, vai khat peuhpeuh a lem loh ciang Pasian hong taisan hi dek lo hi. Eite tawh hong umkhawm gige hi, mate. Eite tawh hong umkhawm gige hi, cih i phawk ding lunggulh ing. Tua bek tham lo, haksatna i tuak ciang maw, bang hiam cihleh, khatvei cianga Pasian in hong it lo cih question um den kei, ahi zong Pasian i geelna pen hih leitungah i nuntak sung pen Pasian a umte, Khristiante in zong thuak, Khristian lote in zong thuak, haksatna a thuak, a tuak kha tek vive hi hang. Ahi zongin amah a um mite a dingin Pasian in geelna lianpi khat nei e maw. Tua geelna pen bang hiam cihleh, ni khat ni ciangin ka tapa Jesu Khazih a um a muang mite khempeuh pen hih leitung haksatna panin ka lakhia dinga, kei tawh tawntung nuntakna, nuamsa khawm ding, mang khawm ding, natna satna, khitui dah a luanna um nawn lo inah, amaute tawh ka mang khawm ding hi, cih pen Pasian geelna ahi hi. Amen. Tuni na tuak kha haksatna, gentheihna tuamtuam a um khak leh, aw, ni khat ni ciangin Pasian geelna pen hih haksatna khempeuh pan kei hong lakhia ding hi zen ve e maw. Hih leitung gentheihnate sung pan ka Pa'n kei hong lakhia ding hi ve e maw, ci-in i phawk tawntung ding ka deih hi. Amen. Hih leitungah i um sung bel i Pa in ah, vana Pa, i Pa Pasian in ah bang ci hiam cihleh, Kong nusia kei ding, kong taisan kei ding ci hi. Ahi zongin tua tawh a man hi lo in ah, ni khat ni ciang kei kiangah hong ciah in, haksatna um lohna gam nuam ah hong cian ci-in ah, hih leitung haksatna pan eite hong sam ding i Pa ahi hi. I Pa Pasian in geelna kician nei hi cih tuni hih tengah kikhawm mimal khat kimciat tungah tha hong pia nuam ing. A thumna, dawimangpa in ah bang hih hiam cih leh, Topa Jesu i Topa pen ah mualsang penpen munah paipih hi ci ei ve maw? Mualsang penpen munah paipih in ah, leitung hauhna, minthanna, letna tuamtuamte lak hi ci ei ve. Tua khit ciangin ah, ka mai-ah nong kun leh, kei nong biak leh, hih leitung hauhna khempeuh nang kong pia ding hi, cih hi lian ei ve. A thumna pen bang hiam cih leh power, ahih kei leh position, mate. Mihingte zong tua mah ei ve. A nihna pen protection, Pasian i umpihna, kei hong umpih mah hiam, hong umpih lo hiam cih. Pasian in eite hong umpih hi ci hi hang. Hong umpih ciang bek tham lo, ama kiang hong la ding hi. A thumna position, minthan nopna khawng, za deih luatna khawng, vang deih luatna khawng tawh Satan in Jesu a ze-et mah bangin Pasian ta ahi eite zong ze-et hi maw taw. Minthang nuam ngiat zong ki-um mah ei maw taw. A hiang a taktakin ah i vekpi a minza cih dan khat a kideih tek pian hi e. Pawlkhat ta kilang lo deuh ahih cianga maw. A kilang le a kilang lo bek om in ah, a hiang i position i cih ciang leitung vai a thut a kiliansak vive ve mihingte maw, a taktakin ah. Tua hi in ah, tua santengah a neu 9-na sungah bang ci hiam cih leh, ka mai-ah kun in, kei hong bia lecin, hihte khempeuh nangma tungah kong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ah, Satan aw, taikhia in, Lai Siangtho in, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in, ci hi lo ahi hiam, ci-in a dawng hi. I Topa Jesu in ah Lai Siangtho kammal bekbek tawh Satan ze-etna pen na thuk kik mawk ei ve. Satan tungah gualzawhna thusim pen Pasian kammal hi ngiat ei guai. Amen. Pasian kammal i youth camp sungah i gengen mawte, Pasian kammal sung, i sungah guangguang ding. Tua hileh tua in i nuntakna hong khel. Tua pen vangliatna maw taw. Thu-um mite bang hanga leitung zozo lo? Thu-um mite in ze-etna bang hanga zozo lo? I sungah Pasian kammal, a vanglian Pasian kammal tam lo hi mawk ei ve maw? Galdo nadinga Pasian in thautang tampi hong pia. Tua pen en i sungah guang lo hi cianga guallel kibang kha zel mawte. Tua hi in ah Pasian kammal i sungah tampi guang ding hi hang. Tua hi in Satan in ah Topa Jesu a ze-etna bang hangin ah hihte khempeuh, hih leitung hauhna khempeuh Pasian in, Pasian ta taktak na hih leh bang hanga nang pia lo ahi a? Bang hanga servant mate, nasem bang limpua in ah hih leitung ah hong pai lai zang? Pasian ta taktak na hih leh hong piak ziau ding ei ve, leitung nopsakna hauhna hihte khempeuh nang khut sungah hong piak ding ei ve. Bang hanga nang mate, mihing maimai, tha nei lo, vangliatna nei lo banga sila limpua a Pasian in nang hih tengah hong paisak lai zang. Kei mai-ah nong kun leh hihte khempeuh nang a hi ziau ei, Jesu aw, a ci hi mawk ei ve. Ahi question pen bang hiam cih leh, Topa Jesu i a taktakin ama i hih vangliatna khempeuh, leitung gam khempeuh Pasian in ah a tawpna mate, ni tawp ni ciangin ah ama khenuai a koih ding hi ci ngiat ei ve maw, Lai Siangtho sungah. Tua a koih theih nadinga i Topa Jesu in ah cross, singlamteh lampi a zuih loh phamawh mate. Singlamteh lampi a zuih khit ciangin hih kingdoms, leitung gam khempeuh Pasian in ama khenuai a koih. Tua bek tham lo in ah, baita, vantung tuuno laibupi a hong dinga a kilawm pen kuamah om lo hi ci hi ve maw? John in a mangmuhna. Ahi zongin ah Pasian Tapa Jesu bek a kilawm khat bekbek om hi ci. Tua a kilawm theih nadingin ah Pasian in vangliatna pia mah, hih leitung hauhna khempeuh ama tungah pia mah, ahi zong tua a ngah nadingin ah haksatna thuak in ah singlamteh lampi totna tawh amah a kilawm pen tuuno a ngah vang, tua vangliatna a ngahna pen singlamteh lampi a tot man hi. Satan i zetna pen tua singlamteh lampi tot kul kei, tua gentheih haksatna thuak kul kei. Mate, ka mai-ah hong kun ziau in. Tua hileh nang hih vangliatnate, hih leitung hauhnate nang kong pia ding hi ci. A biak, mate, kei hong worship in, kei hong bia in ci hi maw kei ve. Tuni i Khristian nuntakna, ute naute, nu le pate, na Khristian nuntakna na lungtang tokhum tungah a tu kua ahi tam? Pasian mun a luah bang ahi tam? Pasian a tu ding kim lai pen tua na tokhum, na lungtang tokhum tungah leitung nopsakna peuh maw, minthan nop luatna maw, sum le pai maw, tuate in Pasian tokhum tuhkhia in mun a la kha hiam? I youth camp a i sin, mate, materialism, sum le pai bekbek, money is God. Leitung nuntakna pen hauhna, hauh ding bek, sum le pai bek cihna hi. Tua hi kei leh individualism cih, kei pen, I am my own God. Kei pen keima Pasian, kei ut bangbangin kalsuan ning cih. Tua lungtang i sungah um kiukiau kha thei zel. Tuate in Jesu, i Pasian i dinmun tokhum pen tuh kha thei zel hi. Tuni in ah Augustine in ah bang ci hiam cih leh, love disorder, a kikhil diudeu, itna pen a kikhil diudeu hi ci ei ve. Ahi zongin ah tua a kikhil diudeu ding itna pen ah nambat khat a kua, nambat nih a kua, nambat thum a kua ci a um diudeu ding pen, nambat khat a a um ding mun pen a dang khat in mun a lak leh, tua pen ah nang a dingin ah na idol, na biak milim hi ci ei ve. I nuntakna ah nambat khat mun a la ding pen Pasian sim loh na dang khat beek um lo hi. Tua nambat khat mun a la pen leitung thu, hauhnop luatna, thu dangdangte ahih khak leh tuni in ah Satan mai-ah a kun kha, a bia kha i hih khak ding ka lau hi. Tuni in ute naute, leitung tawmvei nopsak pakna ding le tawntung, mawtaw, minthanna i laihkhak loh ding thupi mahmah hi. Hih Satan in Topa Jesu a ze-etna pen tua lian ei ve. Eite pen maw, i lungsim, i lunggulh, i ut thu, vanglian nuam, munsang, za deih cih khawng pen, tua pen ze-etna hi. Ahi zong a taktakin maw, tua pen khat hun tawp ni ciang, vangam i tun ciang vangliatna a lian penpen Jesu tawh a minthang khawm dingte hi hang. Amen. Jesu tawh hun khat ciangin ah vangamah a minthang khawm dingte, tua i ngah nading Satan in haza lua ahih manin, leitung tawmvei minthan nopna, hauh nopna, min le zate tawh hong khem, hong khem zel in ah, Jesu tawh minthang khawm ding i hihna zate hong luh kha thei zel hi. Tuni in ah tuate sungah a puk kha lo, a hoi kha lo dingin ah mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Eite Pasian, Jesu Khazih sisan tawh tatkhiatna a ngahsate hi hang. Ute naute, tuni in ah i gen thute, nambat khatna ah, nambat khatna bang ei ta? Pleasure. Ci le sa deihna, tua san tengah i pukkhak loh nadingin ah Topa hong huh in ci ding hi hang. A nihna ah, haksatna i tuah ciang, Topa nang kem mah na hiam? Nang kem kei teh ci-a Pasian peuh i lungngatsan kha diam? Topa nang kem hi. A thumna ah, position, power, min le za deihna, leitungah buaina, galpianna, min le za deihna vive hi lel ei ve maw? Ahi zongin ah, tuate leitung i hong piak min le za deihnate na delhdelh laitakin ah, vantungah i ngah ding min le za, Jesu in ama vangliatna, ama minthanna hong piak ding, a hawmkhawm dingte, tuate i tankhak ding ka lau hi. Tuni in ah vangam mitsuan in ah i nuntakna Topa tuate ah hong puksak ken. Keimah hong cingkem in, nang a ding nungta nuam ngiat ing ci-in ah a ki-ap mimal kim ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah worship team te sam ni in ah, tua khit ciangin ah siamah nu in ah hun zawh lungdam kohna hong nei ding hi. Lungdam hang. I vekpi nading to in ah, singlamteh in lam hong hilh cih tua tuni in ah Siapa Sia Thawn i nuntakna zang in ah Pasian in a thak in ah hong hopihnate hang in ah lungdam ko kawm in ah, singlamteh lampi zui in ah inn ka tun dong ka ciah ding hi cih tua tawh Topa min phat khawm ding hi hang. Singlamteh lampi in ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang um lopi. Tua khuavak kongpi thun thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang inn nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh phung ka vante, phung ka vanteng tolkhia khin hi. Topa mai ka muh ciangin lungtai tak tua lam dawn ding kong kipan, ka lungsung phatna tawh ding hi. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang inn nuam semsem ding, singlamteh in lam. Si kithehna lam tawn ka ciah suak ding hi. Lam tawn ka ciah suak ding hi. Topa totsa lampi mah a dawn dongin kei ka kahto thei leh Pasian inn sung ka kha teng ding. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin ka nuntaknate hong it a, hong makaih tawntung vanglian Topa, na tungah lungdam ung. Tuni taklamin nangmah biakpiakna hun sungah ka kipat vua kong thungetnate uh nong dawng a, Topa aw, ka hunte a kipat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh nong makaih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Pasian, na tapa Sia Thawn zangin mimal kim khat ciat ka nuntakna vua nong hopih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Ka zak uh kammal um mah bangun ka nuntakna sung vuah ka Topa Jesu i thuaksa ze-etna nam thum tawh kisai ka zak uh kammal um mah bangun Topa aw, ka nisim nuntakna vuah Topa ci le sa deihna, duhna, lunggulhnate Topa a nial zo dingin mimal kim khat ciat hong umkhawm inla thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, khat tang kisa in ahi zongin Topa, ahi kei le leitung ka nuntakna sung vuah haksatna ka tuah hun uh ciangun nang umpih lo ka sak hun uh ciangun Topa a tawntunga hong nusia ngei lo Pasian na hihnate a tawntunga a phawk tawntung ding thathak a lakim dingin thupha hong pia ta in. Leitung minliatna, nopsakna, zadeihna-te ahi zong minthanna tuamtuamte in ka nuntakna hong luahkhak loh theih nangin Topa aw, mimal kim khat ciat hong umkhawm ta in. Hihte khempeuh ka zawhzawh theih nangun nang ka Topa Jesu nangmah kammal Lai Siangtho tawh a zawh mah bangin mimal kim khat ciat nisim ka nuntakna vuah na kammal Lai Siangtho simna tawh nungta in na kammal tampipi Topa Pasian aw, a nuntakpih thum mi ka hih ciat theih nan thupha hong pia ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Aw Topa, inn lam zuanin ka ciah nang lampite vuah hong kemin, kal khat sung tawntung kemin la, maikal Topa pate ni cidamtakin a dawn kim thei dingin thupha hong pia ta in. Thai ciangin Topa inn lam zuana ciah ding, Tulsa lamah ciah ding, aw papaute innkuan mimal kim khat ciat tawh umkhawm inla, cidamtakin lamzangtakin tawhluat gimluatnate om lo a nawtsiat uh innkuanpih, aw Topa Pasian aw, a pawlpi mite aw kimuh dong uh Topa nangman umpih inla thupha hong pia ta in. Hih ciang gualzawhpih Pasian na tungah lungdam ko in, Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi. A nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.